Purna nadat mulanyo wasandi sarak wasandi kita bulaya itu terjadi di Minang Angkong. Manandoan kini adat kawan nela mulai rusak. Dek maniru gaya dari luar compang camping kasadonya tuane. Oh dari tarata mulanya kaya hitam lalu sekilang aye bangi. Kok mama kini lah bakato yo kapanakan itu tak jadi lah oh di zaman laki ini oh tuane kok dari sekilang mulanya kaya bangi lantak sepadan rajo muda. Manandokan adat mulanya indah elok lai panakan wakato inyo sangajo.